Oh shit. ¿Qué onda, perrillos? It's your boy Rufflex, and today we're gonna be working on the project truck. I don't know the state of it. We haven't seen it in a while, so let's go check it out. Hopefully it's a good video for me, and yeah. Hoy son más altas que bajadas, ya no me humillan pa' nada. La ropita no es prestada, me la compré yo. La vida no está tan pelada de fácil como yo pensaba, pero chale, peor es nada, pa' adelante voy. Usaba la ropa. No, pues ya llegamos, que mira, está bien pinche poleada. No digas mamada. Bueno, guys, we're gonna have to take this motor out y ponerle uno nuevo. Ya tengo mis assistants aquí. Rufflex 1, Rufflex 2. Who's the real Rufflex? Y ahorita, güey, va a salir Rufflex. Hombre, qué presión, te la perdiste. Susan, me estás poniendo. ¿Qué te Contesta, faltó? contesta. Oiga, contesta. Ahora sí va a salir el de este. Where the fuck? Oh. It's right there. Ahora sí va a salir el washer fluid.